الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa mata'ana bi'ulumihi fid dharain amin, amma ba'd. Pertama-tama marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana alhamdulillah dengan limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya, sehingga kita pada malam hari ini dapat berkumpul kembali di majelis yang sangat mulia dalam rangka bersama-sama kita mempelajari ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhoi apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkumpulnya kita di majelis ini mengampuni semua dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa-dosa keluarga kita. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarganya, sahabatnya, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya mulai dulu sekarang ila yaumil qiyamah. Kita masih halaman 36, baris yang ketiga dihitung mulai bawah. Telah berkata pengarang, wala yujzi'uhul hadiyu walal it'amu illa bil harami. Wala yujzi'uhu, dan tidak sah al hadiyu, bayar fidyah yang bentuknya menyembelih binatang, walal it'amu, dan kada boleh yang bentuknya fidyah atau dam, bentuknya makanan. Napa nang kada boleh? Illa, terkecuali bil harami, di tanah haram. Kan semalam masalah kita membayar fidyah, membayar dam. Nah, bayar dam semalam kan ada 6 bentuknya menyembelih binatang. Nah, maka ringkas katanya, apabila menyembelih binatang itu kada boleh dikerjakan kecuali di tanah haram tersebut. Nah, kemudian setelah menyembelih, maka pilihan setelahnya ada, yaitu ditukarakan ke makanan. Nah, makanan itu pun tidak boleh juga dibayarkan kecuali orang yang berada di tanah haram. Jadi artinya apabila membayar dam misalnya nang nyata nang banyak
kita mengerjakan Indonesia, yaitu membayar dam haji tamattu. Nah, jadi menyembelih kambing itu menyembelih kambingnya di tanah haram. Kemudian dagingnya dibagi-bagiakan, dibariakan di tanah haram juga. Nah, kada boleh dagingnya itu diambil sedikit, dikaringakan misalnya, dibawa bulik, itu kada boleh. Wala yujzi'uhu, kada sah. Yalah. Apabila nang al-hadiyu itu dam yang bentuknya menyembelih binatang, nah maka itu kada boleh menyembelihnya kecuali di tanah haram. Dagingnya setelah disembelih membariakannya kada boleh kecuali di tanah haram juga. Artinya kada boleh dibawa keluar dari tanah haram. Nah, kemudian masalah dam semalam kan apabila ada dam itu takhir takdir, ada dam itu tartib takdir, ada dam itu takhir takdir, ada dam itu tartib takdir. Nah, maka setelah dam daripada menyembelih itu, maka kebanyakan yang kedua dam itu dengan ditukarkan ke makanan, yaitu apa mas mam, gandum atau baras. Nah, baras atau gandum itu tuh wajib dibariakan di tanah haram, itu tahrim katanya. Jadi kada boleh diberiakan di luar tanah haram, itu kada boleh. Apabila damnya itu bentuknya menyembelih binatang atau dam itu bentuknya makanan. Tapi dam itu kan ada bentuknya puasa. Nah, kayak apa puasa itu? Wa yujzi'uhu ayyasuma haitsu syaa. Wa yujzi'uhu, dan boleh hu akan orang yang bayar dam, apa nang boleh, an yasuma puasa inya nang membayar dam, haitsu syaa di tempat manapun. Nah, haitsu syaa di tempat manapun. Artinya apabila bayar dam itu dengan puasa, maka puasa itu boleh dikerjakan kapanpun, dimanapun, di tanah halal kah, di tanah haram kah. Ya, nah sama aja. Yalah, terserah aja. Artinya menurut aturan, yalah, menurut aturan syariat. Nah, kan semua ada Allah nang puasa nang wajib dikerjakan selama berihram. Ada semalam, yalah. Nah, nang sisanya tuh, nah itu terserah aja, hendak di tanah haram kah puasanya, hendak di tanah nang halal kah, terserah aja. Yalah. Nah itu ujar matan mengatakan titik, berarti habis dah. Kemudian ujasidin wala yajuzu qatlu saydil harami wala qat'u syajarihi wal muhillu wal muhrimu fi dzalika sawaun. Ujar pengarang wala yajuzu, dan kada boleh, tidak boleh, qatlu membunuh. Apa nang kada boleh? Saydil harami,
binatang nang berada di tanah haram. Jadi kada boleh ujar sidin. Artinya ringkas katanya, kalau kita berada di tanah haram, sama ada kita berihram atau tidak berihram, maka ujar sidin kada boleh jua bagi kita nang berada di tanah haram, ya sama ada tanah haram Makkah atau tanah haram Madinah, sama kada boleh kita membunuh binatang nang berada di tanah haram. Jadi sidin mengingatkan kepada kita, memadahakan kepada kita, seandainya kita langkah kita, takdir kita ada untuk berada di tanah haram, sama ada Makkah atau Madinah, dalam rangka melaksanakan ibadah haji atau umrah dan ziarah ke makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ingatkan selama kita di kota Makkah atau kota Madinah, jangan sama sekali kita membunuh binatang yang ada di tanah haram Makkah atau Madinah tersebut. Sama ada kita berihram haji atau berihram umrah, atau kita tidak berihram haji dan tidak berihram umrah. Karena ujar sidin la yajuzu, kada boleh. Nah, dalilnya para ijma ulama mengatakan, yalah ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna hadzal balad haramun bi hurmatillah, la yu'dadu syajaruhu wa la yunaffaru saydahu. Ujar Rasulullah, ini tanah haram Makkah adalah nang jadi dikatakan tanah haram karena Allah nang memberikan kehormatan di tanah haram, yaitu dengan Ka'bah. Nah, karena itu ujar Rasulullah, jangan kamu sama sekali memotong, menebang pohon-pohonnya, dan jangan sama sekali kalian membunuh binatang-binatangnya. Nah, itu selama Rasulullah, di saat Rasulullah pada waktu Fathu Makkah, Rasulullah bersabda, Rasulullah mengatakan, nah dari itulah para ulama ijma sepakat bahwasanya kada boleh bagi kita yang berada di tanah haram Makkah, kada boleh membunuh binatang yang berada di tanah haram Makkah. Kemudian di tanah haram Madinah, kenapa jadi diharamkan juga membunuh binatang yang berada di tanah haram Madinah? Karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Ibrahim harrama Makkah wa inni haramtul Madinata ma baina labataiha la yuqta'u idahuha wa la yusadu sayduha. Ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau tanah haram Makkah itu yang menjadikan tanah haram adalah Nabi Ibrahim. Nah, adapun kota Madinah, tanah haram Madinah yang menjadikan menjadi tanah haram karena aku, ujar baginda Rasulullah. Karena itu, apabila kalian berada di tanah haram Madinah, tanah haram aku ini,
Ialah maka jangan kalian tebang, jangan kalian potong dahan-dahan atau ranting-ranting kayu, dan jangan kalian bunuh binatang-binatang yang berada di tanah haram Madinah. Nah, jadi ujar baginda Rasulullah, tanah haram itu kenapa? Jadi di Makkah itu kenapa dikatakan tanah haram? Karena Nabi Ibrahim nang membikin nang maulah menjadi tanah haram, yaitu Ka'bah. Yalah. Nah, kemudian kota Madinah kenapa jadi dinamakan tanah haram? Karena Rasulullah hijrah di sana dan Rasulullah bermakom di sana. Lalu Madinah menjadi tanah haram karena Madinah mengandung jasadnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu ujar baginda Rasulullah. Karena itu para ulama dari sabda baginda Rasulullah ialah lalu menghukumakan kada boleh membunuh binatang yang berada di tanah haram Makkah atau tanah haram Madinah. Kemudian ujar matan lagi wala qat'u syajarihi, dan la tidak boleh qat'u memotong, menebang syajarihi pohon yang berada di tanah haram Makkah dan berada di tanah haram Madinah. Kada boleh juga. Sama ada kita di saat berihram atau tidak. Pokoknya selama kita berada di tanah haram Makkah atau tanah haram Madinah, maka jangan sama sekali kita memotong, mematah pohon-pohon kayu atau ranting-ranting kayu yang berada di kota Makkah atau Madinah. Nah, kada boleh juga. Yalah, ujar pengarang matan mengatakan kada boleh. Yalah. Nah, artinya apa? Nah, ingatakan seandainya kita takdir kita memang ada ketentuan bahwasanya kita berada di kota Makkah atau kita berada di kota Madinah, maka jangan sampai sama sekali memotong atau mematah ranting-ranting pohon kayu yang berada di kota Makkah dan Madinah. Yalah, karena kita umroh, kita haji itu memang apabila memang tulisannya sudah sampai, insya Allah kita berangkat. Ya tadi kada tentu sugih susahnya. Ya lah, banyak aja orang sugih tapi kada heran-heran, berumroh kada heran-heran, apalagi mendaftar haji kada heran, duitnya banyak aja. Ya lah. Nah, tapi ada aja orangnya berduit kada. Yalah, kam tulak jar umroh, ikam tulak jar haji, ada nang manulakakan, padahal berduit kada. Yalah, nah iya tadi, inya takdirnya sudah ada. Yalah, insya Allah, yalah pasti akan ke tanah suci seseorang tersebut. Kemudian ujar sidin lagi wal muhillu wal muhrimu fi dzalika sawaun. Wal muhillu, dan orang yang halal. Arti maksud muhil orang yang tidak berihram, itu halal namanya muhil. Dan orang yang halal artinya orang yang tidak berihram. Wal muhrimu, dan orang yang berihram. Fi dzalika, pada itu haramnya membunuh binatang yang ada di tanah haram dan memotong
pohon kayu yang ada di tanah haram hukumnya ujar sidin sawaun, yalah hukumnya sama aja. Nah artinya orang yang berada di tanah haram Makkah inya berihram kah kadakah tetap ujar sidin hukumnya nang kada boleh tadi, hukum haram tadi itu sama aja, ya sawaun sama. Nah jadi tidak ada perbedaan ya. Jadi ringkasnya selama berada di kota Makkah atau selama berada di kota Madinah, nah ingatakan jangan sampai membunuh binatang yang ada di sana, dan jangan sampai memotong atau menebang atau ujar kita mematah nah ranting-ranting pohon yang ada di sana. Ya, jangan sampai membunuh binatang. Nah, iya tadi ya dipasani oleh guru waktu hendak tolak haji. Nah, seandainya ujasin sampai ini ada nyamuk, ujasin jangan hendak dibunuh. Ya lah. Ya tadi daripada binatang yang halus-halus tuh nah. Ya lah, baik kalau udah kita ini kan nyamuk bilang ada kenyamukan. Ya lah, mati terusnya. Ya lah, mati terus kalau ada nyamuknya, mati terusnya. Ya lah, nah itu seandainya udah sidin. Ya lah, waktu itu sidin mengatakan, ya lah setelah berangkat haji, ya alhamdulillah kayak jawaban terdapat lawan nyamuk. Ya lah, kayak terdapat juga lawan nyamuk, alhamdulillah. Ya lah, jadi yang terdapat Jakarta kayak pernah membunuh. Ya lah, nah alhamdulillah kalau menjaga. Nah pokoknya binatang apa aja ujar guru ulun tuh nang halus kah? Ya lah, jangan hendak dibunuh-bunuh. Ya lah, banyak udah kita ini kan binatang banyak banget. Ya lah, nah lampu tarang, nah, banyak banget tuh. Ya lah, binatang-binatang yang halus napa-napa malahnya. Ya lah, nah, tapi jadi di Makkah, ya lah, rasa kayak dapat, padahal lampu sih nyalakan. Ya lah, kayak danang di lampu tuh dihurungnya oleh binatang. Kalau dapat bang ulun, alhamdulillah. Nah ulun tahu nang lain-lainnya, nang pernah berangkat, ya lah, terdapatkah kada? Nah, ya terdapat. Nah mudah-mudahan kau terjaga. Ya, nah kalau ulun alhamdulillah kada terdapat. Ya lah, jadi kau menjaga kada membunuh binatang yang berada di tanah haram Makkah. Nah habis. Kemudian Mujasidin habis membicarakan masalah bab ibadah haji, kita akan memasuki daripada bab kitabul buyu'i wa ghairiha minal muamalati. Kitabu ay hadza kitabu, bermula ini yaitu membahas satu kitab atau satu judul daripada al-buyu'i, masalah jual beli. Nah ini nang kebanyakan kita gawe. Ya lah, pas jaka sudah ampun kita dengan syariat atau ada tasalah. Inya pas alhamdulillah, inya tasalah bujurakan. Ya lah. Nah al-buyu' masalah jual beli, wa ghairiha dan yang lainnya, nya al-buyu' dan yang lain jual beli, minal muamalati daripada kisah-kisah muamalat, ya kita gawian pekerjaan. Nah kan kita ini dalam fikih ini kan yang dibahas bab kisah ibadat, ya haji ini dah bab ibadat yang sudah terakhir dah. Nah
hanya ada bab muamalat nang kesah begawi ya termasuk jual beli ya. Nah ada kena bab munakahat, bab nang kesah pernikahan, bab kawinan. Nah ini sudah tegawi kita tapi ilmunya belum lagi sampai ya. Nah nang bab munakahat ya. Nah ini hanya bab muamalat. Karena lagi bab jinayat, masalah ialah kisos. Nah itu jinayat ialah, nah itu fikih ya. Nah jadi ujasidin kita akan membicarakan masalah satu judul daripada muamalat, di antaranya al-buyu, jual beli. Lalu ujar matan al-buyu'u salah satu asya. Al-buyu'u bermula jual beli itu salah satu asya. Ada 3 macam ya. Jadi dalam masalah jual beli itu dibagikan dalam 3 kelompok. Yang pertama bai'u ainin musyahadatin fajaizun. Yang pertama, bagian yang pertama masalah jual beli, bai'u menjual, ainin mata benda, musyahadatin ujar kita tuh bendanya ada di hadapan. Nah, itu bahasa kitanya aja kan musyahadah nang kawa dilihat. Nah ringkas katanya bendanya ada di hadapan nang menjual, ada di hadapan nang membeli. Nah itu bagian yang pertama jual beli ya. Nah, fajaizun, maka menjual benda yang ada di hadapan kita barangnya itu jaizun, boleh dalam agama, dalam syariat ilmu fikih, dalam Islam itu diperbolehkan ya. Nah ini cangkir ulun menjual pian menukar. Nah ini bagian yang pertama. Ini apabila bendanya ada, ulun menjual pian nang menukar, bendanya ada. Nah ini namanya bai'u ainin musyahadatin. Nah apa nih, bolehkah ulun menjual, bolehkah pian menukari, artinya sahajakah dalam syariat fikih? Ujar sidin fajaizun, boleh aja yalah. Nah boleh aja yalah, dilihat dulu masalahnya nih yalah. Nah tapi pulang karena ulun menjual, memang cangkir ini ampun ulun yalah, artinya inya ulun menjual tapi cangkir ini imis nang ulun jual, ulun menjual kadasah pian nang menukari kena pian kada tahu ini benda cangkir ampun, bukan ampun ulun tapi ampun imis, pian menukari pian kada tahu, usah aja bagi pian. Karena pian menukari bendanya ada, tapi ulun nang menjual itu nang kada sah. Kenapa? Karena ini barang lain ampun ulun, ampun imis nang ulun jual yalah. Artinya apa? Nah itu kaitannya kepada nang menjual, ulun nang menjual. Pian nang menukari tahu urusannya, pian bendanya ada, pian nukari ya, pian kada tahu. Nah kecuali pian tahu, Pak Guru ini dijual cangkir imis nang dijual, pian tahu pian nukari jual. Nah itu sama, itu kan boleh jual, kada sah jual. Artinya apa? Ya tadi nang orang menukari benda nang apa dia ini penadah lah. Nah tahunya orang tuh maling dia ya.
ya menjual satu barang, maka barang itu larang harganya kalau seaslinya, tapi nya menjual murah bener, kita hendak kali harga murah, ya lah mendapat supaya harga murah, tahu ya kita bahwasanya sidin ini orang ini berjual ini ampun murah malingnya. Nah kita tukari, nah itu kan dasar ya lah, kenapa kita tahu. Nah itu lain lagi masalahnya. Pokoknya intinya apabila bendanya ada, nang menjual ini bendanya ada, nang manukari melihat bendanya ada, nah itu boleh aja dalam agama ya. Nah itu satu macam, satu bagian yang namanya jual beli. Yang kedua, wa bai'u syai'in mausufin fil dhimmati fajaizun idza wujidatis sifatu ala ma wusifa bihi. Yang kedua, wa bai'u menjual syai'in sesuatu, tapi sesuatunya ini benda nang dijual ini kadada di hadapan orang nang membeli ya lah, kadada di hadapan orang nang membeli, tapi sesuatu bendanya ini mausufin yang sudah disifatkan, mausufin yang sudah disifatakan, artinya bendanya ini sudah disifatakan. Dimana menjual sesuatu ini fil dhimmati, di dalam perjanjian. Nah ya mbah napa ini jual beli nangka ini fajaizun, maka hukumnya boleh. Nah ya nang ini rami ya Allah online. Nah kita nukar barang nang di online, adalah barangnya di hadapan kita nang manukar ada ya lah, tapi bendanya itu ada di hadapan orang nang menjual ya lah. Lalu nang menjual ini menawarkan lewat online ya lah, nah ini baju gamis bahannya ini ya lah, nah mereknya ini, nah warnanya nangka ini, motifnya nangka ini, nah mausufin hanya sifat-sifatnya aja. Lalu kita nang menukar nang ini, nang membeli membayangkan, oh nangka ini yalah sifatnya. Nah tapi itu jaizun, boleh, tapi dengan syarat ujar sidin, ila apabila wujidati diperdapati as-sifatu itu sifat alama atas ma sifat yang wusifa disifatakan orang yang menjual, wusifa disifatkan orang yang menjual bihi dengan itu ma, dengan itu sifat. Nah jadi ujar sidin boleh dengan syarat ya lah, kita nang manukar ini sudah kawa membayangkan ya lah, jadi warnanya aku nang hendak nukar nang ka ini, ujar nang membeli tinggi nang menjual ini ada ya lah, ukurannya lah nang ini tinggi, ujar nang menjual ya lah, lalu dikirim nang menjual kawadah kita nang membeli. Ternyata sudah sampai wadah kita buka paketan tadi, ternyata sesuai lawan apa nang kita minta tadi. Kita minta warna merah, memang nang datang itu merah. Ukurannya nang kita minta L, memang L yang datang ukurannya ya lah. Nah sudah pokoknya sesuailah lawan apa nang kita harapkan, apa nang kita pinta itu barangnya nang datang.
Tapi kalau sebaliknya setelah paket itu datang, kita minta warna merah, nang dikirimnya warna putih. Nah itu kada sesuai dengan sifat yang kita sifatkan di saat membeli sesuatu yang hanya dengan sifatnya aja. Maka apabila kada sesuai, maka itu boleh bagi kita yang membeli kada jadi bulikakan. Nah, apabila nang menjual mau menerima, berarti nang menjual ini tahu juga dihukum. Bujur lah, Ika minta habang semalam. Kenapa aku mengirim putih? Ya lah. Nah, apabila nang penjual ini tahu dihukum. Ya lah, ini nang penjual kada tahu dihukum. Maka awal lagi dah, aku sudah makan. Ongkosnya aku sudah. Ya lah. Nah itu apabila nang penjual itu bakaras, berarti nang penjual itu kada tahu dihukum, berarti inya nang kada sah. Yalah, menjual sesuatu nang kada sah jadinya. Apabila penjual belinya kada sah, apa hukumnya? Yalah, ia bisa menjadi riba jadinya. Nah itu apabila menjual sesuatu nang hanya dengan sifatnya aja. Ya, menjual sesuatu yang hanya dengan sifatnya aja. Artinya apabila kita berjualan secara online, yalah orang minta neng ini sesuai kita kirim, yalah. Nah kecualinya kita mengirim kada sesuai, orang membulikakan, nah itu kita memang kesalahan kita. Kada sesuai dengan apa yang dikehendaki pembeli. Nah itu hukum menjual sesuatu yang hanya dengan sifatnya aja, yalah pada perjanjiannya, yalah. Nah itu boleh dalam syariat ilmu fikih. Nah, itu yang kedua. Bagian jual beli yang ketiga, wa bai'u ainin ghaibatin lam tusyahad fala yajuzu. Yang ketiga, wabai'u menjual ainin satu benda. Nang satu benda ini goibatin, tidak ada di majelis akad jual beli. Artinya menjual sesuatu benda, nang bendanya itu di saat yang membeli, di saat nang menjual itu barangnya tidak ada di hadapannya. Itu ringkas katanya. Yalah. Atau bendanya itu ada tapi lam tusyahad. Yalah, bendanya itu ada tapi masih nang lam tusyahad, nang masih kadada di nang wadah pembeli belum ada jua barangnya, nang wadah nang manukar belum ada jua barangnya. Yalah. Nah itu namanya menjual sesuatu yang goib. Yalah, menjual sesuatu yang goib. Maka kayak apa hukumnya dalam syariat? Fala yajuzu, kada boleh itu jual beli. Yalah, jual beli itu kada boleh. Yalah, bahan apa ya kita tuh ready. Yalah, apa nih? Yalah, barang tuh ready. Jadi nang menjual di barangnya belum ada juga, apalagi nang melonggar begini ya. Nah ready, yalah. Artinya apa? Apalagi ready-nya di agen dia. Nah itu belum ada lagi, yalah. Sampai nang menjual dia belum sampai lagi barangnya. Ya, nah cuma kira-kira nangka ini motifnya. Ya, nah apabila masih nangka itu belum ada barangnya di wadah kita nang menjual, itu masih belum sah jual beli. Masih kada sah kita jual belinya, masih kada sah. Ya lah. Nah, jadi kada boleh menjual sesuatu benda nang bendanya itu goib, kada ada. Ya lah. Nah biasanya no kok kehendak mukal kah muka apa dulu ya lah nukar gamis ya lah.
mana gamisnya guru kereta lagi iyalah kalau lah harganya sekian karena awal lagi ada sah lagi kada boleh lagi kita jual beli apalagi bahkan apalagi duit jauh dulu iyalah ya tak seduitnya lah 500.000 karena gamisnya aku ambilkan itu kada boleh iyalah itu kada sah jual beli nang kayak itu iyalah barangnya kada ada iyalah nah jadi apabila barangnya kada ada itu kada boleh iyalah kada boleh kita berjual beli beliau itu kada boleh apalagi nambah akad membayar dah kada boleh jangan iyalah jadi artinya apabila kita hendak berjual beli hendak nyaman iyalah barangnya dulu ada nah ya barangnya ada ya tadi orang mau kopiah nah ulun dah bisi kopiah ulun nih iyalah jadi yang manukan ini nggak salah tujuh Jepang malah nah nyimpen kadojo sedang lawan biang silahkan ya lah inya rasa kada tujuh ya sudah kada apa ya lah nah kada apa tapi bendanya ada ya lah nah ini orang Batapur ini aslikah palsukah nah kada tahu lunnya kada tahu padahal kada tahu inya tahu ini barangnya palsu padahal ini orang Batapur ini orang Batapur ini orang kada Batapur jangan daripada ini palsu aja kada tahu ya lah ini orang Batapur ya lah ini aslikah palsukah kita tahu ini palsu padahal kan nang ulun satahu ulun palsu pamang ulun bisini kada nang aslinya ya lah nah padahal kan ini Batapur nya uang kada Batapur ya lah nah jangan kita berdusta mau barang asli nih ya lah asli palsunya ya nah, asli palsunya asli juga nah artinya itu ya lah tinggal itu masalah kita berjual beli itu ada dustakah atau kadadakah ya mahala biukah kadadakah kan mahala biu itu ya sepalih dusta juga tuh yang mahala biu ya lah apa misalnya berapa baju gamis nih 200 100 segini lah nah kabanja gini yang mencari gak dapat nang ini 100 nyetai mahala biu napa ongkos saja taksi 200.000 sekali mana PP 400.000 tukang gamisnya 50.000 450 nah dapatlah 100.000 aduh dapat nah itu mahala biu loh ya lah padahal ya baju gamisnya dapat jadi 50.000 gamisnya tapi ayo anu tulah haber gak banjir dapat 100.000 nih iya tak ya lah kalau makan ongkos ya lah atau mobil sorong juga kalau naik bensin aja 200 lah PP ya lah mobil nang irit lah ya lah 200.000 PP gak banjir harga bajunya 50.000 2,5 kalau dapat jualan 100 ya lah itu mahal bio tuh ya lah udah bedustanya mahal bio ya lah nah jadi masalah jual beli nang sah dalam syariat ilmu fikih dalam syariat agama Islam pertama nang sahadi menjual benda nang bendanya itu ada di hadapan nyalah nang kedua menjual benda nang bendanya itu sesuai dengan sifat nang disifatkan oleh nang pembeli khususnya nyalah nang ketiga itu kada boleh yaitu menjual sesuatu benda nang gaib nyalah nang gaib nyalah nah sama aja tuh ya tadi misalnya pohon durian hanya berbuah nah tuh kotokarilah buah durian tuh ya lah sekian ratus ribu sepohonan buahnya hanya lah kayak ini sudah dijual lah ya lah kenapa ya tadi itulah masak tuh kena berapa jadinya ya lah tak boleh ya lah kenapa bendanya goib nah kecuali aku tokarilah tuh buah durian ya lah putiki lo nah putiki nah itu anum-anum pada mantah lo putiki jual nah itu kan apa
Ini ada aku tuh karilah tuna buah tuh, nah tapi tunggunya masak hanya putih. Ya, nah itu kada boleh. Ya lah, kenapa? Bendanya goib lagi, masih belum tahu. Nyata gerang itu nanang buah tuh sampai ke masak hanya gugur. Yalah, atau biasanya parak masak dianu binatang hilang juga. Nah itu goib juga malahnya. Yalah, nah pokoknya apabila sesuatu benda itu nang belum ada di hadapan orang nang menjual atau nang membeli, itu kada boleh dijual. Yalah. Nah, kada boleh. Jadi hendaknya mah bendanya adakan dulu. Yalah, bendanya adakan dulu. Nah, itu mah hendak nyaman. Yalah, supaya nyata sahnya. Kemudian sambungannya wa yasihhu bai'u kulli tahirin muntafi'in bihi mamlukin. Wa yasihhu dan sah boleh bai'u menjual kulli tahirin semua tahirin yang suci, ainan ujar syarah bendanya. Yalah, jadi bendanya artinya zat itu benda nang dijual memang suci. Nah itu sah boleh. Nah artinya apa? Apabila benda yang dijual itu adalah zatnya najis, itu zat yang najis itu kada boleh dijual. Ya lah. Makanya misal pupuk kandang. Pupuk kandang itu kan tahi dari misalnya ayam, tahi daripada nang sapi, kambing menjadi pupuk. Nah itu kan pupuk itu berasal dari tahi. Tahi itu adalah najis. Makanya kada boleh, kada sah menjual pupuk. Kada sah. Jadi artinya apa? Apabila masalah pupuk tuh jangan jual beli. Tapi kita bahadiah aja, upah aja. Nah ini pupuk sekarang aku mau upahi ikam, yalah kena ikam nang mengautakan, membuat ke karung, mengantarakan kepada aku. Nah ini ku upah ikam sebagai upahan ya. Aku kada menukari pupuk kada. Yalah, nah ini 200.000 sekarang. Ya, jadi kada awal pupuk itu, nah berapa kamu jual pupuk? 100.000, 50 gini. Kalau awal tawaran, yalah pupuk, yalah berjual beli karena dasar. Yalah, pokoknya apabila bendanya itu najis, itu kada boleh, kada sah jual beli. Makanya, yalah kita berjual khamar minuman yang cair nang memabukkan, itu hukumnya kada sah jual beli. Ya, kenapa? Karena khamar itu najis airnya. Jadi kada boleh kita berjual nang najis. Yalah, kada boleh. Yalah, kenapa jadi berjual khamar itu haram? Karena khamar itu zatnya adalah najis. Kada boleh. Yalah berjual. Nah, yalah kada boleh kita berjual. Nah, sama aja misalnya kita donor darah, kita mengeluarkan darah nang sehat olehan sekantong. Nah aku jual darahku nih 1 juta, aku jual, kada boleh. Kenapa? Darah itu najis. Pokoknya nang sah dijual itu bendanya suci. Nah nyatakan ya. Tapi kalau bendanya itu suci lalu muta najis, kena najis, nah itu apabila sudah dibasuh menjadi suci, maka waktu suci itu boleh dijual.
Tapi kalau benda itu mutanajis belum dibasuh, tuh jangan dijual. Ya, nah jangan dijual. Kenapa? Karena masih mutanajis. Ya, nah apabila najisnya tadi kada kawa dibasuh. Tapi kalau kawa dibasuh, nah basuh dulu. Lalu najisnya hilang, lalu nang dijual benda nang sucinya aja, bukan menjual nang yalah nang benda nang suci bercampur muta najis, bercampur kena najis, yalah. Nah, jadi ujar sidin sah menjual benda nang suci. Kemudian pulang sah juga menjual benda nang muntafi'in bihi, nang bisa diambil manfaat. Yalah, muntafi'in nang bisa diambil manfaat bihi dengan itu benda, dengan itu kulli, semua benda nang sesuatu apapun nang benda itu muntafa'in nang bisa diambil manfaat. Ya. Kemudian mamlukin benda nang dibertukar itu mamlukin kawa dimiliki, kawa ujar kita kawa dikutii. Nah bahasanya tuh mamlukin artinya kawa dimiliki kita. Yalah, nah jadi mamlukin memang kawa kita memilikinya. Yalah, memilikinya kawa. Yalah. Nah kemudian benda itu muntafa'in diambil manfaat. Yalah. Nah itu sah ujar sidin. Wala yasihu bai'u ainin najisatin wala ma la manfa'ata fihi. Wala yasihu dan tidak sah, kada boleh bai'u menjual ainin benda najisatin yang najis. Yalah, kada boleh menjual benda nang najis, kada boleh. Yalah. Wala mala manfaata fihi. Wala yasihu bai'u dan tidak sah menjual ma sesuatu benda yang la tidak ada manfaat fihi pada itu ainin pada itu benda. Nah kada boleh juga, kada sah juga menjual benda nang tidak ada manfaatnya. Nah kada sah juga. Yalah. Nah, jadi kita sudah tahu nang sah kita jual itu adalah bendanya nang tohir, nang suci. Yalah. Kemudian nang benda itu kawa muntafa'in, nang kawa diambil manfaat. Yalah, nang kawa diambil manfaat. Nah, kemudian mamlukin pulang, nang benda itu kawa dimiliki. Yalah. Jadi nang kawa benda dijual itu pertama tohir. Nah artinya lihat ya ampun kita nang kita jual tuh bendanya suci jaka. Inya benda nang kita pakai nang kita jual itu suci, alhamdulillah. Kemudian benda nang kita jual tuh bermanfaat jaka orang, kawa jaka orang mengambil manfaat dengan benda barang nang kita jual tadi. Yalah. Alhamdulillah ada manfaatnya. Ya, mamlukin kawakah orang memiliki benda yang kita jual tadi. Yalah. Nah, atau sampai ke rumah, yalah hilang benda tadi. Kenapa? Nah dijual lain-lainnya misalnya. Yalah, sampai ke rumah hilang benda yang dijual tadi. Yalah.
Nah jadi mamlukin kawa dimiliki. Nah jadi apabila nang najis ingatakan jangan dijual beli. Bakai apa kita napaksa bahadiahan aja. Yalah inya misalnya nih ampun kita nang dijual itu najis. Nah yalah kada sah. Nah apabila sudah jual belinya kada sah berarti duitnya pun nah itu bisa menjadi duit nang haram, kada dihalal jadinya. Yalah. Nah jadi jual beli itu yalah. Nah ingatakan nang kita jual tohir. Kemudian muntafi'in bihi. Nah mamlukin. Nah ada di kitab lain ulun tabaca yalah. Nah termasuk nang tidak ada manfaatnya, nah yaitu nang alat-alat musik itu tidak ada manfaatnya, ujar di kitab lain yalah. Nah alat-alat musik nah itu kada ada manfaatnya. Nah yalah makanya artinya apa? Nah ini kita ada berjual alat-alat musik, nah ini kawak ada usaha gitu. Apa misalnya seperti gitar. Nah ini kita ada berjual supaya sesuai dengan syariat kada usaha gitu. Yalah kada usaha gitu nang itu inya hendak nang nyaman. Yalah. Nah ini makanya alat musik ya gitar, apalagi seruling itu kan ada di kitab lain yang mengatakan itu tidak ada manfaatnya. Yalah. Nah ya di kitab itu ada kita baca apa nih seruling yalah ada manfaatnya. Yalah iya gitar ada juga nah ada manfaatnya. Yalah. Nah artinya apa ya tadi nang kita jual tuh nang nyata-nyata aja tah. Yalah. Nah insyaallah kada mengulah kita susah jual kalau ampih berjuang itu kalau susah aku hidup ada yakinnya kita bujur-bujur bertakwa kepada Allah yalah insyaallah yalah. Nah kita hanya mensesuaikan dengan apa nang ujar agama inya sesuai alhamdulillah inya kada sesuai inya kalau kita ampi yalah. Nah karena kan ujar guru kudu ingat dulu yalah ujar sendiri inya kawa di rumah tuh jangan ada gitar ujar sendiri inya kawa. Karena apabila gitar ada di dalam rumah kita ujar sendiri yalah malaikat rahmat kada mau naik. Bahkan apa rumah kita tuh malaikat azab ya malaikat azab memang ada. Kenapa gitar ada di rumah? Yalah. Kenapa? Karena apabila gitar ada sih malaikat rahmat kada mau naik ke rumah kita tuh ada mau. Yalah. Nah itu tuh ingat benar udah nang digosok bawah tuh ingat. Yalah gitar bang sih namanya nyambat. Yalah. Jadi rumah kita sih gitar ada. Yalah malaikat rahmat kada mau naik. Ya nang di rumah tuh bilang kayak apakah? Yalah. Nang berdua lagi bini bilang bakal lahir aja. Yalah. Padahal duit banyak aja Allah Ta'ala bari tapi nak ada harmonis ya keluarga. Yalah macam-macam urusan apa malaikat rahmat kada ada. Yalah ini malaikat rahmat ada dalam rumah. Yalah biar kada berduit. Yalah dua lagi bini nah rami aja harmonis aja. Yalah nah kenapa malaikat rahmat banyak di rumah. Yalah jadi kalau malaikat nang ada malaikat azab karena malaikat rahmat sudah ada berarti apa ada syaitan hantu ya lagi nang ada ya. Nah itu jadi suatu dulu. Nah artinya ini kita hendak berjual nah ingatakan yalah jangan sesuatu menjual sesuatu nang najis, jangan sampai menjual sesuatu nang tidak ada manfaatnya, jangan sampai menjual sesuatu nang tidak bisa dimiliki orang pembelinya. Nah itu ujar silin. Kemudian faslun wal riba fil zahabi wal fiddati wal mat'umati. Nah ini selesai membicarakan masalah bai'un jual beli. Nah ini membahas masalah ribawi. Yalah masalah ribawi. Nah karena waktunya juga nah mungkin sampai ke sini dulu yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya ulun mohon ampun dan maaf.
Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di rumah ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita semua dan meridhoi apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan ini sebagai wasilah penyebab Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita. Amin amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan keimanan kita bertambah kuat, bertambah sempurna, sehingga yang kita harapkan yaitu matinya kita nanti dalam keadaan mati membawa iman yang sempurna, mati dalam keadaan melaksanakan agama Islam yang sempurna, mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan bersih atau taubat daripada semua dosa-dosa, masuk surga bighairi hisab bersama-sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi wa ala manabi salafun as-salihun wa ila ahmad subhanahu nabi wa ali baitin nabi wa bisri suratul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.